Saudara, ada satu hal penting kalau kita menuntun seseorang menuju ke rumah kita. Es ist etwas Wichtiges, oder es gibt etwas Wichtiges, wenn wir jemanden den Weg zu unserem Haus beschreiben wollen. Misalnya ada tamu, tapi belum pernah ke rumah saudara. Also dieser Gast, der sich angemeldet hat, der noch nie bei uns zu Hause war. Walaupun sudah pakai GPS, tapi nggak bisa ketemu. Er hat ein Navigationssystem, findet es trotzdem nicht. Lalu dia telepon saudara. Und er ruft dann an. Lalu dia bingung, saya ini kesasar. Und er sagt, ich bin verwehrt, ich habe mich verfahren. Ada satu saja pertanyaan yang saudara ajukan kepada tamu itu. Und es gibt etwas ganz besonders Wichtiges, was man diesem Gast sagen muss. Pertanyaannya apa? Saudara tanya apa pada tamu itu? Was ist das? Fragt mal eure Nachbarn. Nah, wo bist du? Die Mann einkaufen. Tepuk tangan Pak Prang. Saudara nggak tanya kamu sudah makan atau belum, nggak akan tanya itu. Man fragt nicht, hast du schon gegessen oder noch nicht? Karena dia nggak butuh makan hari itu. Denn er braucht ja in dem Moment nichts zu essen. Dia butuh petunjuk. Der braucht eine Wegbeschreibung. Nah sekarang bayangkan, Und jetzt stellt euch vor, saudara bisa menerangkan panjang lebar kepada tamu itu rumah saudara di mana. und ihr könnt wirklich in großen Geschichten sagen, wo denn euer Haus steht. Mungkin sampai meternya 100 meter belok ini belok lagi. Teliti betul saudara menerangkan. Und du kannst sagen, das ist so 20 Meter dahin, 30 Meter dahin und so weiter. Tapi kalau dianya nggak tahu dia itu di mana, Aber wenn derjenige, der den Weg beschreibt, nicht weiß, wo es losgeht, sampai berbusa ini mulut menerangkan. dann kann er sich Schaum vor den Mund legen. Dia bisa tahu rumah saudara tidak? Wird er euer Haus finden? Nah, wo bist du saudara? Itu pertanyaan penting buat hidup kita. Wo bist du? Ist eine wirklich wichtige Frage für unser Leben. Karena apabila saudara dan saya tidak tahu posisi kita di mana sekarang di hadapan Tuhan, Denn wenn wir unsere Position vor Gott nicht kennen, maka kita pun tidak akan tahu jalan mau pulang itu kemana. dann wissen wir auch nicht, wo unser Weg nach Hause hingeht. Ketika saya tanya pada panitia, Ich frage euch Veranstalter, mengapa memilih tema yang luar biasa ini? warum habt ihr ein so außergewöhnliches Thema gewählt? Ketika Pak Poljok dari Belanda tahu tema ini karena dia ngantar saya datang ke München, Und vielleicht hat der Herr Paul, Pingui ya. das Thema gekannt und mich deshalb nach München gebracht. Begitu dapat dari Tika tema ini, langsung berkata itu cocok untuk kamu, untuk saya maksudnya. Als er das Thema von Katika bekommen hat, hat er gesagt, das ist ein Thema für Daniel Alexander. Iya, karena Pingui tahu bagaimana cara saya menuntun banyak orang itu. Denn der kennt ja einen Teil meiner Antworten darauf. Saudara, yang penting bukan saudara sekolah di mana, berapa kekayaan, pengalaman apa, bukan itu. Was auch immer für eine Ausbildung habt, wie viel Reichtum ihr angehäuft habt, darum geht's nicht. Setinggi apapun posisi seseorang dalam sebuah perusahaan, Wie hoch auch immer deine Position in einem Unternehmen sein mag. ya betapa tingginya dia dalam pemerintahan sekalipun. Oder in einer Regierung. Kalau dia sendiri tidak tahu posisinya dia, maka dia nggak akan bisa nuntun orang. Wenn man selbst seine eigene Position nicht kennt, kann man andere nicht den Weg weisen. Saya tidak tahu berapa banyak orang-orang di ruangan ini. Saya tidak tahu berapa banyak orang di ruangan ini yang tidak tahu posisi dirinya sendiri sekarang ini. Ich weiß nicht, wie viele von den Menschen hier im Raum ihre eigene Position nicht kennen. Suami istri yang bermasalah. Suami istri yang bermasalah. Häufig haben auch Mann und Frau Probleme. Itu masalahnya masing-masing mereka tidak tahu dia itu di mana. Und die haben Probleme untereinander, weil sie manchmal nicht wissen, wo sie stehen. Kalau orang itu tidak tahu posisinya di mana, dia akan jadi bingung dan bimbang dalam hidupnya. Im Leben, wenn man seine Position nicht kennt, ist man häufig verwirrt. Dan orang yang seperti itu pasti akan nyalakan orang lain. Und Menschen, die selbst ihre Position nicht kennen, machen andere für Fehler verantwortlich. Kemarin kami ke Salzburg Vor ein paar Tagen waren wir in Salzburg, karena ngantar Teddy, belum pernah ke sana. denn der Teddy war noch nie da. Pertama lihat salju, Das erste Mal hat er Schnee gesehen, jangan tertawa ya saudara. nicht lachen. Langsung dia buka baju guling-guling saudara. Di salju. Er hat sein Hemd ausgezogen und hat sich im Schnee gewälzt. Ya, oke. Nah, kami 4 orang. Wir waren zu viert, 4 nggak tahu jalan. alle kannten den Weg nicht. Untuk cari parkir aja muter berapa kali itu sudah nggak tahu. Und wir sind x-mal um die Stadt herumgefahren, um einen Parkplatz zu finden. Karena nggak tahu tempatnya di mana. Denn wir wussten nicht, wo es ist. Nah, kami juga nggak tahu kami itu ada di mana. Wir wussten auch nicht, wo wir sind. Nah, itulah masalah dalam hidup.
Und das ist ein Problem im Leben. Maaf, jangan marah ya saya ngomong ini. Seid mir nicht böse, wenn ich das jetzt sage? Ada berapa banyak student Indonesia yang datang ke Jerman pun tidak tahu dia itu mau kemana. Einige Studenten, die nach Deutschland kommen, die kommen zwar hierher, aber sie wissen nicht wohin. Pokoknya ke Jerman dulu. Erstmal nach Deutschland. Sudah selesai kolek, Stuttgart. Studienkolleg vielleicht schon bestanden, Masih belum tahu juga mau kemana. wissen nicht wohin. Nah itu masalah dalam hidup saudara. Und das ist ein Problem im Leben. Ada orang sudah pacaran bertahun-tahun, Es gibt Menschen, die schon mit anderen zusammen sind, mehrere Jahre, nggak bisa ambil keputusan untuk menikah atau tidak. und können sich nicht entscheiden, wollen sie nun heiraten oder nicht. Karena dia nggak tahu aku ini di mana sekarang. Denn sie kennen ihre eigene Position nicht. Wo bist du? Saudara, pertanyaan engkau di mana itu sangat penting dalam hidup kita. Und diese Frage, wo bist du, ist eine wichtige Frage im Leben. Yesus datang ke dunia Der Jesus kam auf die Erde, menunjukkan posisi kita yang sesungguhnya. der hat uns wirklich unsere reale Position gezeigt, Sehingga kita akan tahu kita ini ada di mana. damit wir wissen, wo wir sind. Ketika saya tanya panitia kenapa pilih tema ini, Und deshalb frage ich euch Veranstalter, weshalb habt ihr das lalu gewählt? panitia berkata kepada saya tentang Lukas 15. Und die haben mir geantwortet, es kommt aus Lukas 15. Itulah the greatest love story saudara di dunia. Da ist die größte Liebesgeschichte der Welt beschrieben. Lebih daripada Romeo and Juliet. Größer als Romeo und Julia. Karena Romeo and Juliet nggak happy ending, endingnya susah, mereka mati sudah. Denn Romeo und Julia hatten kein Happy End, da ist das Herz weit aufgegangen. Tapi Lukas 15 itu happy ending. Aber Lukas 15 hat ein Happy End. Karena yang hilang ketemu, yang hilang ketemu. Denn der weg war, ist gefunden worden. Siapa yang hilang itu? Wer war weg? Di Lukas 15 siapa yang hilang? Wer ist in Lukas 15 verschwunden gewesen? Bukan domba, kita yang hilang, nggak usah lupa. Bagaimana ini? Das Schaf war weg, sondern wir waren weg. Lo betul tidak? Kita ini yang hilang. Ja, wir waren es, die weg waren. Karena kita nggak tahu jalan pulang ke surga. Denn wir kannten unseren Weg zurück zum Himmel nicht. Maka itu Lukas 15 itu betul-betul kisah cinta yang terbesar sepanjang sejarah manusia. Und wirklich in der ganzen Geschichte der Menschheit ist das die größte Liebesgeschichte. Anak nomor 2 yang hilang itu adalah gambaran kita sendiri. Und das zweite Kind von diesem Vater, das weg war, das sind wir, das ist das Bild für uns. Maka itu papa menunggu dia pulang. Und deshalb hat der Vater vor dem Zaun gewartet. Untung anak itu mau mendengar suara panggilan papanya untuk pulang. Und glücklicherweise hat der Sohn auf die Stimme des Vaters gehört, die ihn gerufen hat. Digambarkan begitu hancur dan jelek hidupnya saudara. Und er hatte wirklich ein Leben, das beschrieben ist, dass es völlig kaputt war. Tapi akhirnya dia ketemu jalan pulang. Aber er hat den Weg nach Hause gefunden. 2012 2012. buat orang Eropa Für die Europäer. itu tanda tanya besar tentang ekonomi. Da gibt es ein großes Fragezeichen über die Wirtschaft in Europa. Ayo pulang Indonesia, maju ekonominya sekarang sana luar biasa. Und die Übersetzer sagt, ich komme nach Hause und bringt unser Land nach vorne. Nanti Pak Damos harus cerita tentang ekonomi Indonesia. Wah hebat sekarang saudara. Nachher wird Herr Damos etwas erzählen über die Wirtschaft in Indonesia. Ayo orang-orang Jerman buka usaha di Indonesia lagi maju sekarang cepat. Und die Deutschen kommen einfach hin und machen da Geschäfte auf. Iya, Indonesia lagi diberkati Tuhan luar biasa sekarang saudara. Indonesien ist wirklich außergewöhnlich gesegnet. Nah dalam situasi ekonomi yang seperti ini, Und in einem solchen wirtschaftlichen Umfeld, percayalah Papa tetap punya jalan pulang untuk kita semuanya. glaubt fest daran, dass euer Vater einen Weg nach Hause für euch vorbereitet. Dari tanggal 1 Desember saudara, Vom 1. Dezember an saya ngikuti pertemuan kepala-kepala negara Uni Eropa ini di Brussel. habe ich das verfolgt, wie oft es Sitzungen in Brüssel gegeben hat. Mas ngikuti nggak berita itu? Untuk memutuskan mau kemana ini ekonomi Eropa ini. Um Entscheidungen zu treffen, wo geht denn die Wirtschaft in Europa hin? Dalam keadaan seperti itu Inggris mundur. Und in einer Situation ist es plötzlich so, dass England ausgeschert ist. Kalau saya melihat wajah kansel saudara Merkel luar biasa tegangnya. Und ich habe wirklich große Anspannung im Gesicht von Frau Merkel gesehen. Dia sangat bingung memutuskan bagaimana ini. Sie hat so große Probleme, wirklich die richtigen Entscheidungen im Moment zu treffen. Jadi Eropa sedang bingung mau kemana. Europa ist im Moment wirklich verwirrt. Wo geht's hin? Maka tema yang saudara pilih ini akan jadi jawaban buat Eropa. Und das Thema, das ihr ausgesucht habt, ist wirklich die Antwort für Europa. Gereja harus menjadi jawaban untuk Eropa. Die Kirche, die Christen müssen die Antwort für Europa haben. Seperti selesainya Perang Dunia Kedua dulu. Wie es auch beim Zweiten Weltkrieg war. Saudara, ketika Perang Dunia selesai, Nachdem der Zweite Weltkrieg vorüber war, Jerman hancur total.
war Deutschland total zerstört. bahkan dimusuhi oleh banyak bangsa. Denn es gab ja eine große Feindschaft und diese Zerstörung durch Tapi viele. gereja tampil, saudara, Aber die Kirche ist hervorragend dan memberi jawaban. und hat eine Antwort gegeben. Sehingga Jerman tahu ke arah mana negara ini melangkah. Damit Deutschland wirklich den Schritt in die richtige Richtung macht. Saya nggak punya waktu untuk menerangkan sejarah itu, saudara. Ich kann euch nicht die gesamte Geschichte erklären. Tapi itulah fakta. Sorry. Itulah fakta Aber das ist ein Fakt, bahwa gereja menjadi jawaban. dass die Kirche wirklich die Antworten geliefert hat. Kiranya tema yang saudara buat tahun ini Und wenn ihr dieses Jahr itu menjadi jawaban buat Eropa juga. dieses Thema gewählt habt, dann ist das auch eine Antwort für Europa. Saya ingat pernyataan Pak Damos tadi. Ich erinnere an die Worte von vorhin von Herrn Damos. Untuk pertama kali tiga gereja Indonesia bersatu di Munchen hari ini. Die drei indonesischen christlichen Gemeinden in München kommen das erste Mal zusammen. Dan itu luar biasa. Und das ist außergewöhnlich. Itu kerinduan Tuhan. Das ist der Wunsch Gottes. Maaf kepada Romo dan Pak Steven, saya cuma cerita saja. Ich erzähle es über Herr Romo, Herr Steven. Saya pendeta, saudara. Ich bin Pastor. Banyak orang yang kenal saya. Viele kennen mich. Tapi saya tidak akan mau buka gereja di tempat yang sudah ada gereja. Ich möchte keine Kirche eröffnen an einem Ort, wo es bereits eine Kirche gibt. Saya akan buka gereja di tempat yang belum ada gereja. Ich möchte Kirchen eröffnen, wo es noch keine Kirchen gibt. Maka itu Paulus mengatakan di Roma 15. Und deshalb hat Paulus in Römer 15 gesagt, Jadi ayo kita bersatu. lasst uns gemeinsam Suatu hari saya dapat ilustrasi Pak Damos. gemeinsam stehen. Und eines Tages werde ich das dem Herrn Damos erklären. Ada dua kakak beradik berkelahi terus, saudara. Es gibt ein Geschwisterpaar, Bruder, Schwester, großer Bruder, kleiner Bruder, und die streiten sich ständig. Sampai si mama itu jengkel lihat dua anak ini. Und die Mutter mag es nicht mehr mit ansehen. Suatu hari mama ini meledak betul kemarahannya. Die Mutter explodiert Terus dia ngomong begini pada dua anak und ini. sie sagt zu den beiden Kindern, Kamu tuh bertengkar terus kayak pendeta saja. Kamu tuh berkelahi terus kayak pendeta saja. ihr streitet euch, wie wenn ihr Pastoren seid. Setuju nggak, saudara? Stimmt ihr so? Betul, saudara. Ngumpulin maling lebih gampang daripada ngumpulin pendeta, saudara. Iya. Es ist einfacher, Verbrecher zusammenzubringen als Pastoren. Karena masing-masing kita ngotot pada doktrin kita. Denn so häufig wollen wir nur unsere Doktrin verteidigen. Dan itu perpecahan. Und daher gibt es diese Trennungen. Maka itu saya bersyukur sebagai pendeta. Und deshalb stehe ich hier als dankbarer Pastor. Anak saya satu jadi pastor di Semarang. Eines meiner Kinder ist Pastor in Semarang. Anak saya terlibat rekaman Injil dengan reformasi. Tunggu, saya pelan-pelan dulu. Ini radionya di Surabaya. Nah, lupa nama lengkapnya. Dengan Lembaga Reform Injili. Ya. Also einer ist bei dem Radio in Surabaya, einer bei der Reformierten Kirche in Maka itu pulang dari acara Natal ini, saudara. Und deshalb, wenn ihr von diesem Weihnachtsfest nach Hause geht, Jangan kita membuat orang luar lebih bingung lagi. lasst uns nicht die Menschen da draußen nur noch mehr verwirren. Mereka tuh sudah bingung mau kemana juga nggak tahu, dimanapun nggak tahu. Denn die wissen ja sowieso schon nicht, wo es hingeht. Jangan gereja datang buat mereka bingung lagi. Lasst nicht die Kirche die nur noch mehr verwirrt sein lassen. Karena ngotot aku paling benar, paling benar. Yang paling benar siapa kalau begitu? Wenn man sagt, na, ich habe recht und ich habe recht und ich habe recht, wer hat denn dann wirklich recht? Nah, dalam ilmu fisika, kalau semuanya benar itu jadi semua salah. Und in der Welt der Physik, da wo alles richtig ist der Fehler. Betul nggak? Itu fisika, saudara. Das ist in der Physik so. Maka itu selalu ada plus dan minus dalam hidup ini. Plus dan Es minus. muss Plus und Minus im Leben geben. Karena itu akan jadi kekuatan yang luar biasa. Und das zusammen ergibt eine große Kraft. Kekurangan kita, Unsere Schwächen oder dengar, was wir zu wenig, kekurangan kita da wo wir zu wenig haben, akan melengkapi kelebihan orang lain. das macht andere vollkommen. Inilah matematika dan fisika, saudara. Und das ist die himmlische Mathematik und Physik. Semuanya nggak boleh plus. Es können nicht alle Plus sein. Harus ada minusnya juga. Es muss auch ein Minus geben. Sama suami istri. So ist es auch mit Mann und Frau. Malah kalau plus dua-dua korslet. Denn wenn beide Plus sind, gibt es Kurzschlüsse. Kalau minus dua-dua korslet juga. Wenn auch Minus Gebot sind, Kurzschlüsse. Jadi kalau hari ini suamimu plus, kamu jadilah minus, istri. Also wenn dein Mann heute Plus ist, Frau, dann sei bitte Minus. Jangan disaingi plus juga. Terbakar itu. Wenn die Wettbewerb will auch Plus sein, denn dann gibt es Kurzschlüsse. Tertawa atau iya?
Nach 4 oder ist es ein Jahr? Ayo, maka itu yang mau bercerai bertobat hari ini. Und die sich im Moment mal scheiden lassen wollen, Karena ya, bekehrt euch heute. karena saudara tidak akan ketemu orang yang cocok dalam pernikahan. Denn ihr werdet in der Ehe niemals den richtigen Partner finden. Saya kumpulkan semua ayat dalam Alkitab tentang pernikahan, saudara. Ich habe mir alle Verse in der Bibel angeschaut über Ehe. Begini kata Tuhan Yesus, Das, was Herr Jesus sagt, kalau ada orang mau menikah cari yang cocok, such dir denjenigen, der, yang ich habe eben cocok, das Wort richtig benutzt, aber das eigentlich gemeint war was anderes. Such dir den richtigen, carilah mayat. und wenn du den richtigen suchst, dann such eine Leiche. Karena kalau menikah dengan mayat itu baru cocok. Denn das ist gerade richtig, wenn du mit einer Leiche verheiratet bist. Nah, kalau nggak mau mayat ya dengan anjing saja. Oder wenn nicht mit einer Leiche, dann vielleicht mit einem Hund. Maka tuh kenapa banyak orang Eropa nggak mau menikah tapi pelihara anjing? Vielleicht kommt es daher, dass viele Europäer nicht verheiraten, aber einen Hund haben. Jangan tersinggung, saya ngomong apa adanya ini. Seid nicht beleidigt, das führt zu was. Karena anjing nggak pernah minta kartu kredit dan duit, saudara. Denn die Leiche und der Hund, die haben noch nie die Kreditkarte von uns. Anjing itu minta anjing kamu. Begitu aja dia. Nggak marah, dia nggak Du marah. sagst, oh Hund. Und der Hund, der ist nicht böse, der guckt dich einfach nur an. Anjing itu menunya sama dari lahir sampai mati. Menu makannya sama. Der hat immer den gleichen Gesichtsausdruck von der Geburt bis zum Ende. Bayangkan punya suami, masa ini salah, masa itu salah, masa ini salah. Istri seringkali marah, bukan? Und wenn eine Frau einen Mann hat, dann sagt sie, da machst du Fehler, da machst du Fehler, da machst du Fehler. Saya tanya, Neti Frank gimana, Mas? Frag mal, wie ist das mit Frank? Oke, maka itu suami-suami yang suka marah kalau istrinya masa ini nggak cocok, tuh nggak cocok, bertobat, saudara. Und deshalb, ihr Männer, wenn die Frauen nicht, wenn die eurer Ansicht nach Fehler machen, dann bekehrt euch heute. Maka itu kenapa banyak orang Eropa suka anjing, pelihara anjing, saudara. Deshalb mögen so viele Europäer Hunde. Karena nggak buat stres. Die verursachen keinen Stress. Maka itu kalau ada plus minus dalam hidup rumah tangga itu Aber bagus. wenn es Plus und Minus in einer Ehe gibt, dann ist es gut. Jadi wobis du kamu di mana? Hari ini kita akan tahu. Und deshalb, heute können wir wissen, wo bist du? Efesus 2 ayat yang ke-6. In Efesus 2 ayat 6. In Epheser 2, Vers 6, David? Nah, David? inilah satu-satunya ayat yang ditulis Paulus, saudara. Inilah satu-satunya ayat yang ditulis Paulus Einer der Verse, der von Paulus geschrieben ist yang memberitahukan kita itu di mana. und der uns zeigt, wo wir stehen. Ya, Frank baca bahasa Indonesia. Nanti saya bahasa Jerman, Pak. Deutsch? Ya, Deutsch, oke. Deutsch yang mana, David? Ya. Oh, itu bahasa Inggris itu. Oke. Ya. So will Gott in seiner Liebe zu uns, die in Jesus Christus sichtbar. Oh, ganti. Durch den Glauben an Christus sind wir mit ihm auferstanden und haben einen Platz in Gottes neuer Welt. Neue Welt, tuh. Ini terjemahan baru ini ya. Iya. Bagus sekali terjemahan ini, saudara. Das ist eine gute neue Übersetzung. Jadi saudara dan saya posisi kita ada di surga begitu kita percaya Tuhan Yesus. Und diejenigen, die an Jesus glauben, haben ihren Platz bereits in Gottes neuer Welt, im Himmel. Kok nggak ada yang ngamen? Betul? Kalau posisi kita di surga, Und wenn unsere Position im Himmel ist, maka tidak ada yang bisa membuat kita bingung lagi kita mau kemana dalam hidup ini. dann gibt es keinen Grund mehr, verwirrt zu sein in unserem Leben. Penting sekali kita mengenal firman ini, saudara. Und es ist wirklich sehr, sehr wichtig, dass wir diesen Vers kennen. Maka itu bagi siapa yang belum percaya Yesus hari ini, sampai hari ini, Und für diejenigen, die bis heute nicht an Jesus glauben, saya atas nama gereja saya minta maaf kepada beberapa saudara. und ich bitte diejenigen um Verzeihung im Namen der Kirche, Saudara yang sempat kecewa dengan gereja. diejenigen, die enttäuscht sind mit der Kirche, der Gemeinde, Saya tanya dulu kepada saudara. die frage ich, Menurut saudara banyak atau sedikit orang yang kecewa dengan gereja? gibt es viele oder wenige, deshalb frage ich jetzt in die Runde, gibt es viele oder wenige, die mit der Kirche enttäuscht sind? Banyak. Apalagi orang Jerman. Ganz viele, insbesondere Deutsche. Mereka nggak senang disebut Kristen. Die wollen gar nicht Christen genannt werden. Karena kita yang salah, kami yang salah, gereja yang salah. Denn wir in der Kirche machen selbst den Fehler. Kami membuat orang itu bingung. Wir verwirren die.
Kami tidak membawa orang kepada Yesus, Wir führen sie nicht direkt zu Jesus, tapi kami bawa orang pada kelompok kami. sondern wir bringen sie in unsere Gruppe. Maka itu tiap kali ada orang yang baru mau percaya Tuhan Yesus, Und jeder, der neu kommt und an Jesus glauben will, lalu bertanya, kalau gitu aku ke gereja mana? der fragt, zu welcher Kirche gehe ich denn da? Selama masih ada pertanyaan itu, saudara, Und solange es diese Frage noch gibt, maka belum ada orang bisa ke surga. können diese Menschen nicht sofort den Weg zum Himmel finden. Nggak, saudara bingung, kenapa? Und vielleicht seid ihr jetzt verwirrt und sagt, warum? Karena kalau sampai ada orang baru yang mau percaya Yesus bertanya, aku ke gereja mana? Denn wenn ein Mensch, der neu zu Jesus kommt und fragt, in welche Kirche soll ich gehen, Berarti surga ada banyak. Surga ada banyak. den sollte man vielleicht fragen, gibt es viele Himmel? Jadi mereka juga tanya, di mana surga itu? Und dann fragt er vielleicht, wo ist dieser Himmel? Sama pertanyaan, gereja yang mana aku harus pergi? Und genauso ist dann die Frage, wo ist denn die Kirche, wo ich hingehen soll? Kita harus menjawab hanya ada satu tempat, yaitu di surga. Und wir müssen klar machen, es gibt nur einen Himmel. Das ist der Himmel. Terserah kamu mau ke gereja mana. Egal in welche Kirche du gehen willst. Karena semua pakai firman Tuhan. Denn alle benutzen das Wort Gottes. Maka itu saya walaupun pendeta, saya tidak melarang anak-anak saya milih gereja yang lain. Und deshalb bin ich als Pastor auch nicht böse, wenn all diese Kinder, die ich aufgezogen habe, in verschiedenen Kirchen, Selama mereka mengakui Alkitab itu firman Tuhan, solange sie sagen, die Bibel ist das Wort Gottes dan Yesus itu juru selamat, und der Herr Jesus ist mein Retter. tidak ada yang lain kecuali Dia. Es gibt keinen anderen außer ihm. Buat saya aman anak itu. Das gibt mir ein gutes Gefühl. Maka itu pulang dari acara Natal hari ini, Und deshalb, wenn wir von hier nach Hause gehen, jangan membuat orang lain tambah bingung. verwirrt nicht andere, Mereka sudah bingung, denn sie sind ja schon verwirrt. jangan dibuat bingung lagi. Verwirrt sie nämlich nicht noch mehr. Bawalah semua orang kepada Yesus. Bringt alle direkt zu Jesus. Dan posisi kita sudah di surga. Denn unsere Position ist ja bereits im Himmel. Maka itu saya tidak bicara tentang gereja. Deshalb will ich nicht über die Kirche reden. Kepada saudara yang hari ini diajak teman untuk datang ke sini, diajak teman untuk datang ke sini, Deshalb, wenn ihr heute von Freunden hierher gebracht wurdet, tapi saya kenalkan Yesus kepada saudara dann möchte ich euch nur Jesus vorstellen, yang mengasihi saudara. der dich liebt. Dan hari ini Und heute Dia akan membawa saudara nimmt er dich mit ke surga itu. in den Himmel. Sehingga saudara nggak perlu tanya lagi, aku ini di mana sekarang. Deshalb brauchst du dann auch nicht mehr fragen, wo bin ich? Maka semua kita bisa menjawab, Denn das ist das, was wir alle beantworten können. aku sudah duduk di surga bersama dengan Tuhan Yesus sekarang. Ich sitze bereits, ich habe meinen Platz bereits im Himmel, neben Jesus. Kalau kita sudah tahu posisi kita di mana, Und wenn wir diesen unseren Ort schon kennen, maka kita cari rumah teman kita itu gampang. dann finden wir auch leicht den Weg zu unserem Freund. Seperti itu kita akan tahu surga. Denn so wie wir den Himmel kennen Seperti itu kita akan tahu masa depan kita. und so wie wir die Zukunft kennen, Karena hari ini kita tahu kita ada di mana. dann liegt das daran, dass wir wissen, wo wir heute stehen. Jawabannya saudara di mana hari ini? Und deshalb die Frage an euch Geschwister, wo steht ihr? Saya nggak tanya saudara di München, sudah tahu kalau itu. Ihr in München, ihr wisst das ja schon. Saudara di mana sekarang? Wo bist du? Loh, yang lain jawabnya bagaimana? Ayo, awas di knaipe sebelah situ ya. Di pub, di knaipe sebelah itu. Vorsicht, dass du nicht antwortest, ich bin in der Kneipe irgendwann. Kita harus ada di surga Unser Platz ist im Himmel, bersama dengan Tuhan Yesus. mit dem Herrn Jesus. Ayat terakhir. Letzter Vers. Nah, iblis yang seringkali membuat kita ragu-ragu. Denn der Teufel, der versucht uns zusätzlich zu verwirren, Betul? Saudara sering dibuat ragu-ragu oleh iblis? uns zweifeln zu lassen. Yang sudah diampuni tapi masih merasa aku berdosa. Dir ist bereits vergeben vom Herrn und trotzdem fühlst du dich schuldig, sündig. Kalau ada psikolog atau psikiater di sini, Wenn es hier einen Psychologen oder Psychiater gibt, maka tanya orang itu. frag den Mann. 80% penyebab orang kena gangguan jiwa belum gila ya, bukan gila. 80% aller Verwirrungen, Itu karena rasa bersalah yang gak selesai-selesai, guilty feeling. das liegt wirklich daran, dass die Menschen mit falschen Gefühlen, mit dem Gefühl, Fehler gemacht zu haben, rumlaufen. Maka itu mereka gak bisa tidur. Sie können dann nicht schlafen. Mereka mendengar suara-suara, schizophrenia. Sie hören Stimmen oder sie sind schizophren. Nah, itu diberi obat, saudara. Und dafür werden dann Medikamente gegeben. Dan obatnya makin lama makin meningkat. Und im Laufe der Zeit werden die immer mehr. Saya lupa namanya, saudara tahu obat untuk anjing gila? Es gibt da so ein Medikament für verrückte Hunde.
Itu dikasih untuk orang yang sudah stres, gak bisa ngatasi dirinya lagi. Und die gibt man dann auch Menschen, die wirklich völligen Stress haben, die komplett den Bodenhaftung verloren. Nah, semua itu terjadi Und das alles, karena dia nggak tahu posisinya di mana. weil die Menschen auch nicht wissen, wo ihre Position ist. Maka iblis membuat dia ragu-ragu, Und der Teufel streut Zweifel, buat dia nggak bisa tidur, verursacht, dass man nicht schlafen kann. tegang, gelisah. Stress. Nah, hari ini Und heute dalam Roma 16 ayat 20, in Römer 16, Vers 20 saudara akan tahu di mana posisi iblis. seht ihr die Position des Teufels. Nah, maka itu sekarang kita balik. Und das müssen wir verändern. Kalau selama ini mereka membuat kita ragu-ragu, Wenn also der uns bisher zweifeln lässt, sekarang kita tunjukkan posisi mereka di mana. dann müssen wir dem zeigen, wo seine Position ist. Ya, silakan dibaca, Frank. Denn Gott, von dem aller Friede kommt, wird bei euch den Satan bald endgültig besiegt haben. Ja. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus sei mit euch. Setan sudah di mana? Wo ist der Teufel? Ayo, setan ini posisinya. Setan ada di mana? Die Position des Teufels ist Iya, kakinya di mana? Gini dong. Iya, begitu. Ayo. Nah, begitu. unter Fuß besiegt. Jadi kalau setan muncul lagi dalam hidup saudara, Und wenn der dann wieder auftaucht in eurem Leben, injak dia, dann tritt ihn wieder. bacakan ayat ini. Lies diesen Vers Setan, kamu itu di situ. und sag es ihm. Ingat. Sag es du hin, Teufel. Cuma ada satu di antara dua. Es gibt nur eins von zwei. Kalau setan nggak di bawah kaki saudara, Wenn der Teufel nicht unter deinen Füßen, dia di kepala saudara. dann ist er dein Kopf. Loh, betul tidak? Nur die beiden Möglichkeiten. Kalau setan di kepala kita, Wenn er in unserem Kopf ist, itu membuat kita pusing, verwirrt er uns, macht er uns Kopfschmerzen, susah tidur. Schlafschwierigkeiten. Umur 20 wajah 40. Aduh. Du siehst mit 20 schon aus wie 40. Ya, karena ditekan terus oleh si iblis. Ditekan terus oleh si iblis. Denn du bist völlig unterdrückt vom Teufel. Tapi hari ini kita beritahu iblis. Aber heute sagen wir zum Teufel. Jadi kalau iblis tanya dia di mana, Und wenn er dich fragt, wo er ist, saudara jawabnya apa? dann sagst du was? Das Antwort? Nah, itu jawabannya. Unter den Füßen. Das ist. Maka yang masih makan obat penenang sekarang ini, Und diejenigen von euch, die noch Beruhigungsmittel nehmen, injak obat itu. zertrittst diese Wunde. Aku nggak mau tergantung dengan barang ini lagi. Sag, ich will nicht davon abhängig sein. Ayo, suami istri yang masih tidurnya pakai obat penenang bertobat hari ini. Und diejenigen Männer und Frauen, die das brauchen, um in der Ehe nebeneinander schlafen zu können. Punya istri kok tidurnya dengan obat penenang, nggak dengan istrinya. Und dafür Schlafmittel nehmen. Was soll das? Ya, jadi kalau saudara tahu masa depan saudara, Denn wenn du bereits deine Zukunft, den Weg in deine Zukunft kennst, maka saudara pun harus tahu masa depan iblis. dann musst du auch die Zukunft des Teufels kennen. Di mana masa depan iblis? Wo ist die Zukunft des Teufels? Di neraka, betul. In der Hölle. Ya sudah, kita kasih tahu dia. Ja, sag's ihm. Karena kalau saudara nggak ngasih tahu dia, Denn wenn du es ihm nicht sagst, saudara akan dibawa dia ke sana. dann wird er dich dahin mitnehmen. Celaka sekali itu. Und das ist kein guter Weg. Jadi wo bist du? Wie man anbaut. Nah, yang lain nggak bisa bahasa Jerman, nggak bisa bahasa Indonesia. Die Antwort war im Himmel. Was ist dann das Gegenteil? Ayo. Loh, kok bingung? Saudara, iblis di mana? Wo ist der Teufel? Nah, itu dia. In der Hölle. Selamat Natal, selamat tahun baru. Wo ist der Teufel? Tuhan memberkati saudara semuanya. Der Herr sich bei uns alle. Saudara, ada satu hal penting kalau kita menuntun seseorang menuju ke rumah kita. Es ist etwas Wichtiges, oder es gibt etwas Wichtiges, wenn wir jemanden den Weg zu unserem Haus beschreiben wollen. Misalnya ada tamu, tapi belum pernah ke rumah saudara. Also dieser Gast, der sich angemeldet hat, der noch nie bei uns zu Hause war, Walaupun sudah pakai apa itu GPS, tapi nggak bisa ketemu. er hat ein Navigationssystem, findet es trotzdem nicht. Lalu dia telepon saudara. Und er ruft dann an Lalu dia bingung, saya ini kesasar. und er sagt, ich bin verwehrt, ich habe mich verfahren. Ada satu saja pertanyaan yang saudara ajukan kepada tamu itu. Und es gibt etwas ganz besonders Wichtiges, was man diesem Gast sagen muss. Pertanyaannya apa? Saudara tanya apa pada tamu itu? Was ist das? Fragt mal eure Nachbarn. Nah, wo bist du? Die Mann einkaufen. Tepuk tangan Bang Frank.
Saudara nggak tanya kamu sudah makan atau belum, nggak akan tanya itu. Man fragt nicht, hast du schon gegessen oder noch nicht? Karena dia nggak butuh makan hari itu. Denn er braucht ja in dem Moment nichts zu essen. Dia butuh petunjuk. Er braucht eine Wegbeschreibung. Nah sekarang bayangkan, Und jetzt stellt euch vor, saudara bisa menerangkan panjang lebar kepada tamu itu rumah saudara di mana. und ihr könnt wirklich in großen Geschichten sagen, wo denn euer Haus steht. Mungkin sampai meternya 100 meter belok ini belok lagi. Teliti betul saudara menerangkan. Und du kannst sagen, das ist so 20 Meter dahin, 30 Meter dahin und so weiter. Tapi kalau dianya nggak tahu dia itu di mana, Aber wenn derjenige, der den Weg beschreibt, nicht weiß, wo es losgeht, sampai berbusa ini mulut menerangkan. dann kann er sich Schaum vor den Mund nehmen. Dia bisa tahu.